sancti in conspectu Dei, quibus states sunt septem tubae et septem angeli, qui habebant septem tubas, praeparaverunt se ut largerent. Primus igitur angelus clanxit, et facta est grando et ignis mixta sanguine proiectaque sunt in terram, et etiam pars armorum exusta est, et omne prole vide exustum. Deinde secundus angelus clanxit, et quasi vox magnus ingerarunt, proiectus est in mare, factaque est etiam pars maris sanguis, et mortua est etiam pars de natura quae erant in mari. Animati dico, est etiam pars navium perit. Tum angelus tertius clanxit, et cercidit in caelo stelam magnam, ardendsque flammas, cerciditque in tertiam partem fluminum et in partes aquarum omne natem stellae, igitur absinthium versa est. Igitur tertia pars aquarum in absinthium, et multi homines mortui sunt ex aquis, quod ad mare facta esset. Deinde quartus angelus clanxit, et percussa est tertia pars solis, et tertia pars